pärast siis reeglina suured väljaanded helistavad, on ta Tallinna haiglasse helistavad, on ta Tartu haiglasse või Tartu kliinikumi küsikatudest ei lähe. Meil on püütud vaadata siis neid välja. Või seda juppi sellest lausest oli see, et luua pidev koostöö on siis talle pandud eesmärk või see, mille poole ta püüab uuriva toimetusega. Mis selle laustaga peitub? Hakkate paljastama maainimeste kuritegusid? Ei, see päris nagu nii ei ole, et see on pigem võib-olla selline Delfi meedia kui ettevõte, eks ole, et Maalehtel on osa Delfi meediast, on pigem selline ettevõtte sisene asi, et meil on nagu väga silmapaistev toimetus, mis viimastel aastatel on ka ajakirjandusperioodil konkursid on alati hulgaliselt nagu